Bu min yem, bu min beyim durabın, bu bir gülüre bıratım, bu bir cebit, bu maskına bıt, ondan bu bilgi öp bıt. Koskabıtta. Hadi koskadın. Koskabıt. Hadi ben öpüm bilbe puluk Koski. Öp bıttı, Koska. öt, Koska. öp bıttı. Koskabıtta. Öt, aha bu, Koska. öt. Ya sen araba da yok ya. Ne? Çayın kıtı diyen de yine yok. Bak bitti. Çal bir hikaye. Spoiler. Sakal atı bıt. Respect. Кетехиля бәтнесе кәтінен әғарды болуқтың сақа сірі. Әхеге уаттақ көстәк көрчақ шоуны көрі ғойд. Милена, мені қай қыртық ұстурия кеп сейбінді. Чара? Бұлыр-бұлыр ғойны доға мәқсіңе Милена ең күстақтар біт. Дер ол кіне бастан жетіден көп бұд. Дер қота неген бастан бөріне көрсі біт. Онтан неген көрсі біт. Тоқа кепсі тұраған ебар әзін. Ата тоқа кепсі тұрар дей болақ қына, бүгін аңдайды тағы Остория күне білетін әрі біт, онын күнді көрәтчілер, мантан кеғе оғылыр күтігір Остория кепсен барыңыз, үшігай-үшігай бағайтық ұтыптан кебейін. Аттың бігей білеген, көрчіқ шоуыны сағалы біт. Бүгін бейхі ғылжытты кәлен олар-олар, икіш нөмірдәқ национальный политическая школа медиа кейнен бересте бетелдері жары ол күрдік ұтыстығының көрсін. Тұғынан Валерия Никифорова. Виктория Кычкина. Онна Иванна Гаврилева. Кенелері күтті бүгінгі көрчіқ кубагын бұл жаға кәлелер, отут берес нөмірдәк оскола, отут берес кадр медиа кейнен бересте бетелдері. Ол күрдік Иван Шамаев. Анастасия Бурцева. Онна Тимур Максимов. Дәрі, күнде оғылар бұл бөрі қытеттен біз бұлан кәлбік кетігер әйеқа бұл қамақтал болықтың, оныттың ойнылар бұтығар керек бетініне бейгі қырдық кәпсет өйіққай. Дәрі, бағалысты бәғі түскөтінің қырдық білейінлерін қағылыққа Валерия. Мен атым Никифорова Валерия, 16 састақпын, 2 сасқолы 90 сасқолыға көрінді бен. Үмкіннен жүріктінімін. Мен атым Вика, 90 класс өрін әчті бен. Мені студияға 4 ғыл жырым құрдық болыла. Мен атым Гаврилева Иванна, 90 класс өрін әчті бен. Мені студияға уже 3 сыл ғыл жырым. Қырап дақтырыттан үнік медиа кейінгі. Кубутулан үлелілірі. Онтын бейгі. Халқы, Иван. Аты мен атым Шамаев Ваня болуыр. Ана мен атыт бирес ұсқолы оған бирес класс өрін әтшеті. Мен медиа-центрға фотограф пын, видеограф пын, монтажор пын. Онын манан СММ менеджер пын. Түй, елап бар тұн. Универсал. Швейцарский нож. Настя. Мен атым Бурцев Настя. От бирес ұсқолы өрін әтшеті бен, он бирес ға класс. Я центрга хаскава тогара бен, монтажор ду бен, ведущий ды бен, умер бях. Ту, барлох, барна хатылдар. Не да. Дары Тимур. Меня ата Максимов Тимур, а тут бирес сколы верен бен, он бирес г класс. Медиа студия ватыгар фотограф, видеограф, монтаж, еще топун, ведущий бен. Жайлық мақтау. Олы барыны-барын тұйры олар көбеттер болар. Оны қырдық бияға сұрдатын әрі бәғіт бұл медиа кейінгі, тосқылағат медиа кейінің тұғынан қырдық көп сеқытты. Тәбі алысты? Медиа студия бұд, төт сұл құрдық аралылан барын жар. Вика чоғына қағылын түнлі лейінді. Оны беге бастан инстаграмына, ютубқа ен, оскола. Жизнь школы. Оскола олығын. Оскола олығын сырда тағы. Бұғына әйге оғылар бәғі түлелігі болыға де? Кем әйгетіне маңның көрәрі, істәрі, өретәрі, қайттақтың барары? Мегетіне көрәрі, өрәрі, бүгі руководитель бұд. Дьяконов Андрей Алексеевич. Кені ұжы қаста
кинага көмүлөн угул бута. Начевте. А тут бирис скотны тех барабын эги медиа кинги цела сурга. Пожалуйста. А то би сэлбут жигнен то аскола алагон корат алагон бастыкнан ен капсир бит тарбыт кардырыр бит. Аскола алар бутуар эвтер брастой истечлер бит кратчлер бит. Он на бусу тратагата би то цифровое издание был бы журналистика титуме. А это ли хайнера? Эгер жана менен дагы кына осколага тугунан кепсир гит ураты өсө корат корат бар мен корат деген кабанди туйна чөйдө корат бол бул республиканы бар республиканы бардан кайгыт а тан кандай камылыхан бар эктак кытай а самылыхан билген проект түгүй ата бие билген токфутунан жарыктан хатыйбыт би эттим демарын электронный издание болуп бүтчү анда котун разбавляйды хатыйбыт новости им выкладывайды хатыйбыт например бехамин бу борисовка динга жаллыута декапка анда так доктор погорели старин дед домин старин кагылып олону капсери хиджавди сагарды кагынарлар анды бу бары карар такпытна итер булачлар деп бигиттенен улатан баран ким болу кум багарганы ини кимере каспанап кимере повар кимере милиси болу кум багар дир этим атон оскула кирен баран хен ки толкуйдан көрөр де ини кетиге ток болугон багарарын төрөл күтүк эхиге оскула атын бүтөт дакатына баягатын канник идега көрөгө тү багалыста иванна фотограф болу кум багара буну атапна ты иначе идет бу ровно медикинге улли хитерне яха сеп сеп тебе герди Теревика? Мен журналист болом багарабын, эбетер фотограф. Ага. Окудук бу эйха медик кинге барын, эйха эби көмө опыт буллага же? Ага. Тере Валерия? Ну, так фуна стоматолог болок марын. Ты иначе бы ты стоматолог болок марын? Ну, мы тезгер бы ты тезгер. Хас сыл уйранелер кинлер? Эльбек бай сыл уйранелер он эйде? Стоматолог тем тэдлы. Бағызда тут бирис скулага көйек кайын, эйге ме олат тахытына бәгатын кем болын? Кем еха олат тахытын бәгатын хадда хырағаты? Ото мен Улаттахпына бәйім біраз күдік көрігі. Улаттахпына емін, әхей, 11 склад бітер ама. Кен бір қазір есіл мүмкін? Аттан, аға, алтта доғасы түсілі бәрін емін болар. Біраз қан. Атак, хобби күдік фото-видео сенбір бар болар бұл ажы қамыр. Күдік таңы ол үнден туғалақ, бет бағай бейді. Тәрі, Настя? Пока Альбекпен, но бар косметолог, бар стоматолог. Или все это горе. Бринья голор, бар косметолог, стоматолог, волох там хамар голор. Идилер тен лобби для стерильных Канады. Терваня. А то мин бем джигнен еще идук бар неликпен, а так толку дурбунан МЧС и тутнен бар их фумбарон, эвтер олохпун гражданская авиация нен сыгар их фумбарон хайдаханит. Эуол. Эуол. Были космонавт полох помогарым, дирим джиняк полох пота. Киевит сотору олох самолёк хирим армут перебет. Баня, иди ты полох. Бегу ханна кота уйти, девик кадылы. Тара, күнді кытачылар бәйбіт таңы шедік білістіпі полох, оны жа бәйге білеген. Бастығы түймек бітер, керек қайын. Дәрі күнді оғылар, болғамтай қыраңы білген хиқы арас-арас-арас мультиктер көстіктері. Дәрі ол мультики қая кампания ұғыл бұтын әйге тайық тақыт. Дәрі, болғамтай қыраңы. Қағдылар бақығатыра бағасты лейтін ұнарын беге көрек біт. Дәрі, бір, екі, үз, барда. Дәрі? Ваня. Ваня. Қанды кампания ұғыл бұтай, дәрі бұл мультики? Кем еті? Никелодеон, да? Никелодеон, самый сын, это сын. Нера? Тыры-тун, эх, адамыз. Тун-тун-тун. Та-та. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Хағады хағаны көрі өтшевет бары өкенене, онына хағалыңыздың қаған бағы маңын күйтен олырған де. Береме болды, келі, еңгеме көнді. Бар болды. Қас жаста, тоғыз жаста қатады. Эс, дайм бүш тоғыста. Тоғыста, тоғыста, тоғыста. Тоғыста. Болықты әлі. Жәрі, күнташылы бұтығыра бет барды, соқты. Пата қоқ. Жәрі, бұға қолан, тен ұдымалаға тарғып болу. Қандық әп бет барын. Жәрі, бағасы Вика петін? Мегі пет пет Warner Bros. Warner Bros. Самый сен. Самый сен, Warner Bros. Әп бет, қырыттақ бұтына.
мультиктер көтөрөр эле Луни Тюн сыйган. Ага, Луни Тюн ковах бар болот, кус бар болот. Ага. Дисней, Пиксар. Самый сяп, Дисней, Пиксар. Груша кигин, да? Дерек, алгы. Эй, мехагатиллағы самай, хэбілюр кине бейт. Ағылын да кейбарды біле болуқта. Бұғасты жастаға, күдікті тәңі. Тәңі бұл стойу бағай, доктор. Кевин! Хамай бұры стойу дезіне. Ваня, хапет бар? Пока. Тоқ бар кинелері барытын кенелер тұлқырдылар дудек бірділі. Қанды кампаниялар бұл ақында. Әлбіқ, тәрі? Universal Pictures. Universal Pictures дейін, да? Universal Pictures дейін? Warner Brothers дейін. Әме Warner Brothers, да? Дейін. Нұхамуне оқығын? Икенге тигар сыйха! Бары соға 20-й век спас. Та-та-та-та! Джара, айаната не хэбит? Джара? Сыр Иванна унна? Дисней? Ага, Дисней. Дисней! Уолт Дисней. Беге оға аспыт, иня астағы болу. Джара, салғы. Мен көрбет ағам дейді. Менің мен форсаж ағам. Семеник тареттай. Жара, қандық? Толкүйдулар, толкүйдулар. Жара, жара, жара. Мен марин істен аспадым бұғыла, бұға аты. Жара. Парамаунт пикчерс. Парамаунт пикчерс сегін. Парамаунт пикчерс. Әйе, түйтін әпекет. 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 Чара бир, икки. Эми Warner Brothers, да? Эми хому йоқ ихин ким даған үсеп көп пете, әппете Universal. Дәрі, салғы бұра неге біт? Аха. Дәрі, Тимур ұнна? Әппете бар да? Disney. Disney, да? Еха? DreamWorks. DreamWorks, самы сөп. Аха, шүйінде бұдық? Түгі барағар, де көйгіне барағар бұтты. Шрек ино болыптыры. Дәрі, салғы бұра неге қа? Ага, Netflix. Netflix, самый сәр. Леген бары дәрігін чат көрер. Амай Netflix-і. Сас, бұ, сайын, де бұ сериалы бары көрдікір бұл бұттар, онта мен әрі түбі еті. Үші бай сериал көріп күнен. Санта бар бары бұл ақи. Үші бай сериал. Манан бейгет тұн түхім әқпет түміктенер. Олғынан баран? Бары соға күнді доғыттыр, күнді күрәтшілер. Бәлемнені еті. Бұл манан әйгіте тұрғудан әрі көріп бүппіт, онытын еңнеке түйімақтар көтті өхі білімне аққытын бәрі-беркілі әттібіт дек қанады. Хен үші өтті. Құтайын, осқолы болып. Тәрі күнді көрі әтшілер, бұл бастығы түйімақ бітігер бігігі қылғыз тоқтауыл кәнеттен кейір әқпет. Өте өкәнің болықтың күнді көржіқ шоу сәңәлі әтшілері. Бігігі бастығы түйімақ бітігер керебет. Нью Бравлаты барда әкранға көстеуға бігігі болығаны білігін қамандалардың күттәшілері талабыд. Нәрі, кем бастығы түйімақ қытақ қарай? Мен оның әрі. Атуды бересіз қола? Бастығы түйімәққа қамандалардтан иккілі күттачы бей бәлірігер көксілерінен тұранлар мәчік бұрақса оңықтыра. Бейбдестері көрбөккері мәчігі кәндігер бұрағар, бейбдестері қабан сол ғыры егер түйірер. Кем әлбәқ мәчігі құмай бұд, ол күйер. Күттачылы бұд білімнер? Білім? Чы! Бір. Оға! Давай, Бір, екі, үш. Бір қалы. Давай.
Иккис түхімәкі кыттачылар бір-бір очаратынан кәлінлер мәчігі тәйтен бірілібіт часқылардың бейттестерігер келдерілдер. Олынно сақабыт сірігер сығыннақ, арас қабаннақ айтықтар бар болалар. Кем әлбәқ сөпті ағып бейті бербіт күйер. Иванны білім, жәрі, сағыла. Жәрі, қанлық вопрос түбесті. Қанлық айты барый? Олон ходой дута ден ханнык улуху атылары. Жара, икки соскола эпет барда. Ханнык улус. Олон ходой дута ден болары. Чепчети беремен кинлер гербелергер эмие бар. Ол олон ходой дута болары ден шыптыяга билдер ди ханада. Олон ходой дута. Жара. Сен тайм бетаптыны позор болот билады. Бүлүү бөлө кулустыргер бар. Терапия 5, 1, 2, 3. Тера, бахал, стапекет. Та, каннага япекет. Бернят, та? Ту, олох, бильбапит, тигиту. Та, каннаг парлу этан кемисли? Эймеканча. Эймеканда, эймекан бота, томайо гейн. Апета, сунтар. Сунтар луга. Я же сунтар. Тэр окудук алгы отут бирис болду. Ойто тоой петакын. Тэр? Кырыккан. Ойту. Так. Вопрос путкин не болры. Саха сидигер хасулус бары. Жара. Хасулус бары? Хасулус бары. Бен аз бала. Ага. Ага. Так. Чеп-чети. Эй, хаберем. Отуттан такса. Ага. Отут та ботакта. Чуга хаттен? Эник это мүт беги. Ох, ох, ине себе пите галерлы да. Тера? Отут түр. 1. Чугас баланаттан. 2. Отут түр. 2 ар. Отут. 3. Тера баалса пекет. Отут түр. Отут түр. Тера? Кранан сестрастлар. Тера, тера, супсап. Оп, ещё брак, ещё брак. Арыш какая. Не мячик бы тебе было. Ага, о. Давай. Да, ты как так. Чего так? Тера? А себе дебрак? Чего так, как час, как он ул? Мне, да. Ага. Тенел, ага. Тера? Пожалуйста, ыйтын. Ханны көрүскө анбастан алмаз булбуттары. Ханны көрүскө анбастан алмаз булбуттары экен. Жара? Ханны көрүскө. Ханны көрүскө. Алмаз булбуттары. Жара, жара, жара. Лена ду, алдан ду, билү ду, калыма ду. Ханны. Жара? Бир. Икки. Мен туй интуиция. На туй интуиция. Тера, бағалысы пекет. Намайу, алдан. Алдан, да? Алдан. Хомуйо ғыхын, сыйға. Бүлгі әрігер бастан алмаз бұлбұттары. Оны білеген мейдіне көрет тұрар. Тера, отыр бірі сұз қолаға барыққа. Тера, Настя, қытат, білеген ұлық мәчеге бартын. Қытат. Дара-дара-дара. Дара? Кэрэк карап. Кандинан турма? Ага. Саха сириттен сириге хас бойын. Саха сириттен сириге хас бойын кытты бытай. Дара. Сотору келе дегі мүйін тоқсыз күне. Барыққа тақсық мүйін. Ха, ши, халамы түрге. Ха, ши. Степай болуға.
Катюша ылыстын шариктах холуптардах там вот голос путте. Тере. Бир. Ике. Күз. Ваня. Күз тенчейм курдук пыгылақта. Ике үз тенче де. Анып пыгылақта да. Эс. Эсті. Тере. Сахасыретті. Ача қағай. Ахна арқағай. Үшін тенче. Эс аппа аяқ бұтты үз тенче де. Ача. Сөйлеске кем ер? Ике смер бойында. Үз тенче. Тере. Түміктүр әппекетін әтен кемейін. Ике үз тенче бол. Ике үз тенче де. Кому яхин? Сыга. И кюстенча кикатты батага бигиттен алтуанча. Алтуанча реда. Кикатты бата. Чара битахигинен Валерия. Блин, да кирисо. Чара, чара. Чара. Кыз бидде брагана бола. Аняна. Аняна. Чара. Ага. Ба. Ханы кейдуни. Рыхкар, рыхкар, рыхкар. Чукускай куалады ким түрттәбі. Чара, хамай бұрыстой. Жокуске кораты. Жаллағы жокуске коратын ким түрттәбі тәбіті? Бекетов. Бекетов, да? Ага. Самысе! Ой, бәмен тенгер бұран ауырғатшылар дене. Ага, мұр? Әй, кемұр ол. Қанда ұр ол, не мұны? Бидді бұран. Бидді да. Кірбакады. Чәрі. Күті? Кемұр? Чәрі? Кыраққа? Кыраққа. Кыраққа. Жолырыяр Нюргүн Баатыр олан қону ким сұрыққа келлер бітай? Жәрі. Баатын. Олан қо. Олан қоға да. Олан қо. Ағылар мен ағам әрі. Жолырыяр Нюргүн Баатыр олан қону ким сұрыққа келлер бітай? Бары кең тұттара тұрбыт сұрия жүбіт. Кенеке айын сұрыққа жүбіт. Афтар. Кине от них так не тон, кине капсианерин, кине им не ларин сара, тут это на витянь келярин, он саха литеретеретигер бир. Жулгер Нюргүн Баатыр олон кону ким сурукка келер бите. Дерем? Сурукка ким келер бите. Дерем пете бир. Предположение хотя бы. Самый бильди бит олон кухот болар дикине. Бильди бит олон кухот. Олон кухот бол бак, олон кобут болар. Дерем? Нюргүн Баатыр. Тере бир, икки, эттим да ача. Үс. Тере? Тере? Позор да болар аюнскай дияны ут. Самайсы! Жаллақтырып кеме! Ұшталы бітті мөгілі оқ бітті де мақтыры ол. Табилеген бейге түмегі тағары ут. Нюргүлі бұл түйімен қақ айда? Отут бейліс нөмерді ғасқола. Өтісті ға! Күнді дағыттыр біхеге 200 түхім әқпетін түмікті әті біт. Біхеге білген? Үхіс түхім әқпетігер үктен ебіт. Үхіс түхім әқ үс оңы ұлақ. Басықо оңы ұтығар қамандыттың бірді күттатшы берілі біт бе сыра сүнні әқтастыры қаз бірді бейлерін өңірінен сағылан тағарылыр. Кем басықы біп біт ол күйір. Күнді күрәтшілер, дағыттыр, фоня. Бігі үхіс түхім әқпет басықыша ғағар кейрен тұра бұд, күтташылы бұд бәлемінер. Бәлем, ча! Дәрі, білген бігі. Ойда, долгүйман, долгүйман, долгүйман. Алақ сұйя. Кем? Қайы үйе түргеннік жүхімдерінен арарталан қамандытын бұд часқа. Настя бәйті дұспа. Толкуйдан оңырын ағайырар түрген байтык сыйдамның қомия хаджар. Иванны мек татар. Иванны перфекционист бұлақ. Бастан филетовай дұры қомия өндеті. Иванны екі кім үлджарей? Дәрі, бағалыста. Урай! Настя кім барай? Отыт бейлі сасқола. Екі үшін өмірдің сасқола. Үгітан қағдан беріні ме? Чара, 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 давай. Настя, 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 давай, Иванна. Настя, давай. Иванна, Надин. Иванна, Иванна, Иванна. Чара, чара, чара. Коттыныр, коттыныр, кәлімі. Түстік. Давай, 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 давай. Қатты қара, маны көрілірім. Мен кәмпе шықтым ады. Ие, шықтан бары. Чара. Хай! Иванна, дай. Ну что, я не специально.
Я волнуюсь, а ты хаята дерем? Да, давай. Олтухары Настя. Ты все можешь. Дерем артылы сылджар. Давай, ты крутая. Таким эрдебит эрбекей. Яқан ады. Я давай. Давай. Дес. Давай, крутая Иван. Кыргыттар битренелер. Крахалы лох. Лох. Бир рюджмин. Костер кудык меха берегена. От ёхчы шум халы. Давай, давай, катат. Настя лох. Отон хомер кудык да. Отон хомер кудык да. Давай, Иванна. Бары дағана түрчақ егер отонды бұл болу. Иванна, орен бұтар әрін бұл ақ. Дерай, Иванна. Бүтті. Молодец. Дәрі білім бейкініне жүйілі бүт. Кене әрбек бағайын тоқты. Олды болылар, кене. Настя білің әңірлі қомуя тұры. Ең кәрі өйді. Күтік сүйінді. Әй, бұл. Хәші өй күнді дағы тұр. Ол күрдік өттін күрөлбіт күрдік, бейеға қайлақ болан тағыста екес немердіғ Национальный политехническая школа. Дұрысты. Джонтон реклама көнеттен бүтәхік түміктүр өссі интерене ойнылыр бұтығар керек бет бейгіні бірге бол. Өссі бірді үтеу көхінен болуқтың күнді көрчақ күрәчілері. Әпіпіт күрдік бейгі үйіз түйім әқпіт бастықы чағын асты бұд, онына үйкіз чағығар келі бұд. Үйіз түйім әқпіт үйкіз үйтігер күтташылар берілі бұд бір емегер қарчы ағалылар. Ағы тұрар кемдергер ара саралжытар ұйытықтар бар болуқтыра. Кем сөпті өқтік әқпіт ол қайыр. Бәлем, ча! Қасыстақыны Тимур. Вика, бұл қасыр Хотя батахан хана шампунь на гунане. Хатска твоя рука супер. Хараган минус так та. И все хотя хатска твоя рука. Минус так мы. Хатска. Самое главное. А тут где-то тут. Хараган твоя рука. А твоя рука на каком баларе? Вот тут. Бирю готов. Тюрден тюрден бир тюрден кипер тюрден. Хатска раз полный вернан. Тюрден алта тюрден сетен. Хана кигени тут тарах джаны. Тюрден тоос. Улатан бараган тупо хмараганы. Сабилю раган это тукоско тук. А все. А питерен. Хелло, у меня переводы к мне молари. Привет. Тулбага. Атын Вика ден, типа, Кайлах ленде пайда, лосинский тен Виктор и Ага. Ага. Тебе беги Вика, не кучай бит. Вика, Вика. Вика, лох ура, ты такая, которая рыбит. Еще баба так так ханде. Вин кратус хайта, хотя глаз то. Бедем. Да еще. Да. Если беда, Чара, чара. Бирге мен бирге қағай, икки да. Ду, қағай. Үш, ду, төт, ду. Бирге мен бирге төтті. Әппетін 16 дейтінде. Ағыз ду, сәтті ду. Хоқ, хөп болбадық мәне хөп дейді. Алты. Қадақтан. Бейін әтті. Қасасты ақыны? 16. А, 16 де. 16, 16-ға сөте өт сылып дәққа. Сүрбе болар бөл, е? Сүрбе. Паспорт қысас қылып күні? Қасы деген? 6-15. 6-15. Тәрі оқыдың бейгі төхөт ағаны еккендерін мұнарттары бұққы таты атып ұттағаны. Яқылы қатпетті әует жұмыр. Бұ, үз түймәк кес жағығар. Вика, сөпкі, ақта, 6-15. Да, Вика. Қатшына ағыр күр Тимур қандық сабап бол. Сабарлар. Бұдан қатшы бар болды үшт Бірінен әрі? Жарол күлдің бейге білеген үйіз түйім әқпет үйіз чағығыр. Самай күтілің жас бітігір үйттен дебет. Үйіз түйім әқ үйіз оң үйтігір қамаңында барыты күттір. Опсай сүбәнінен бірілі беттерілі сөпкі туғынанлар пирамидың ұрын тағарықты ақтыр. Бастығы бөпі қамаңында күйілақ болыр. Бәлем, ча! Барда, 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 барда. Егі пікі қосыры түхінші ғылан ұра түтігір қосыры мүлінді. Мен біремейді тұпұттар әде, оны күдік бұ. Жонда мен білеген біремейді тұтарым көрек бі.
Но ол бохторон оңорон эреллер. Как мы? Отут бирес школа бастыкы. Ну, буюман. Атагын битерде. Икис это стере болла. Джон икис стере был. Тика тадин, тадин. Агли. Тика тадин. Да. Чини. Ты хедлер? Ярлох салаячлары болора. Конечно. Ага. Бестер. Мегаре. Картин кагам бериген. А тут бирис сколары чё байты кулинарлер? Тинтивер. Ветеринарлер. Все, все, все. Ага. Когда мы рано хторан кайстиле. Чара бары эротиныққа оны жауғы олар. Бағалысты бүкөрчек тұғынан бәғіт санағытын әтен осы қайдақ бұл бұтынша қыртық үлестенірі. Бағалысты қайдақ асты айдыққа? Шүйдік асты. Мен әбілайдым. Мен сөбілайдым, оны бары сөбілайдым. Интересіне бұғайды. Қайды түйімағы бұдың мұндық үйден қалды үйте қанады? Үйте башнын оның. Самый долгий будет торговать, но троллер. Целый. Бебе, а ты на эти горки, где тебе олус? Командная Вика, ты ханек ты имеешь какую-то книлох, Мары? А харче агар. Эй, ты звездала, бебе, тохта. Он не ест. Он алтага стакана, он алтага бинтюр тегни херсюрбе. Молодец, сюрдян ден сепкях пакан, он атан. И никаким бяган даганы тура суота тюнен юрек кавар гаду за куйдинар ди ханада. Тра, бахал сату бирис скола. Тон, ту. Время на турген каст. Манна. Витян турген байген время. Вот то самое сюбляют, они вот имеют стакан хумер, и все они вот. Ха, мои не тохтар это, халаячилар это тохтаве, Настя, Настя, тохта, тохта, тохтавай! Где вы? Дера, Ваня. А то, керчах шоу еще и байта каста, время, когда Джик Тимура Теренен Тургам байта барда, а так мен самый сөйләйті мүтімәғі петерде үйіз түймәғі қаманда өтін қытадыңнара арчуғағатар байынню. Тұқтен дәкпін мағарауын, әй көрсе шоуына бұн нене кәлі қытыдыңнар әрді көрбі күтті? Сөл. Құрбі күтті. Там же ғұры бұтыры, типу, көрсе шоу олар еді көрбі күтті. Дәрі негеде не көрер болар, но ұнаттан бе аңнылар бұтын? Жегер көнгетін күттәме аңнылар боларын, баяғыт тоқчен болардай тоқты бұлға переменаға еген адныкассиктар күттін күттары еген үші байды көнгет болар. Мен қа стакан бар, не? Мәжікті ақтайды, така күлі. Мен арба стаканы жағы жауыны. Асыға көрчі қоңа бұтыны бұмын көй бұтым мен қатшағады. Доғаттар бүйге олыз долғытулақ, онына кеті хилақ түгәмедігер тиян кәлі біт, кім күйбіта болой? Уқса біт. Дәрі? Барман дәдіріп. Не? Бару ду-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 ду. Бүгінгі керчақ шоу күйлаға болан тағыста, отут бірес немер дағыз қоға. Бұл әкен бүйге бүйге бұл жерекен, отут
тут тарабат. У нас биди катачлар бытыгар бияха кален бу илжитабы катыгар демет бэбит кракай өйдебиннек. Сямай бэлях бэтен тут тарабаты кэмэлэн. Маны чой байдык тиянгит. Уран кэбихэрин кабинет кэтыгар. Ол меди кингит. О, крутой. Кохугар кингит урарын, чай хэрин, кэдылы. Каз бэтен сай бэтни кэрэр боларын. Чорнтон, үгес бүйтінан беге беребетін ұрынан түмікті бет. Көрсін? Әтістігінен Андрей Говоров! Көрчақ шоу түміктенер. Санатыбын бейеға Инстаграм, ТикТок, Ютуб каналылар бұтығар бағалыстайын сұрутын көрін бейе айар үлебетін сәрген. Оны келер бәтінсе кәйтігі әділі көрсі өқ әділі.